Sinmising-Gi Numit me de Lakpada Manipur-Gi Yelhoumi Loumi Sinmi Miyamgi Mafamda lona THINGKHRABA SOREPA-NA YAWOLGI IKAIKHUMNABA UTLAKLI lup asigi maikaidagi thadorakpa cherol amada megi ahanba numit asida malemda laidiba sinmisingbu IKAIKHUMNABAga loinana malem laibak ayambana medigi thoram pangthoknani loinana senjau paiba sinmising-gi mapusingna makoigi thabak suriba sinmisingbu miyot minaiga loinana thabak subagi akaknaba matam ama pibidana nong fungan badagi ahing nungai phawba awa ana phawdraba yotna saba mechin-gum thabak suhanbagi mayokta sinmisingna chathakiba ihau thawaina pontha pikiba Sinmising-Gi Mafamda lup asina IKAIKHUMNABA UTLAKLI loinana Kanglaipak Manipur-Gi apunba ningtamba saktam kanba si lamdam asigi yelhau oiriba sahi lisang kaya iramdam asigi hingnabagidamak pothok puthokduna lakliba Yelhoumi Loumi Sinmi anigi tangai fadraba laudraba yadraba thodangni Kanglaipak Manipur-Gi Yelhoumi furup miyamna sijanariba senna innaba chana thaknaba leinaba yum asina tingba pumnamuk asiga Kanglaipak Manipur-Gi furupki saktamga thadoknaba yadraba mari leinai pothoksing asi aikhoigi Yelhoumi furupsinggi Loumi Sinmisingna mirol kya chahi lisang sitna lamdam asigi leihawga chanana puthokcharakpani aikhoigi pothokna aikhoigi saktamni aikhoigi pothokna Kanglaipak Manipur-Gi ningtambani aikhoigi apunba ningtamba ngaknaba Yelhoumi Loumi Sinmisingna apunba ningtam lan changchinminarasi haina cherolasina makhatari